Oleh itu penyang sudah ada, sudah ada dari leluhur, petunjuk dari leluhur. Dalam penyang yang sebelum terjadi sampit itu kan sudah empat kali kan lima kali penyang bahwa mengatakan sampit itu akan pecah bertumpah darah. Nah, setelah itu lalu dipenyang lagi, selambat laun entah tahun berapa, tahun berapa akan pecah besar-besaran. Namun itu di apa, dimitoskan. Oh. Itu. Nah, pada akhirnya pecah. Nah, Penyang itu apa, Bu? Penyang itu artinya tuh Petunjuk. Harat lah, harat. Petunjuk. Petunjuk dari leluhur anggap aja. Leluhur akan pecah. Ulun pernah ke sini, pemirsa. Pemirsa yang dikisahkan nih, pemirsa lah sampai. Jadi pemirsa, pemirsa lah. Nah, ini pemirsa. Nah, itu pemirsa. Saya juga pernah hendak pemirsa. Nah, pemirsa. Jua pemirsa. Apa pemirsa? Nah, pemirsa. Utusan. Datang pulang utusan dari ketua MDKT menyuruh aku ke rumah. Kada mau datang aku sampai datang ke rumah lawan Jaiman mendatangi. Tolong aja ini karena ini informasi dari Sampit dan Samuda bahwa ada yang mengatasnamakan Dayak itu Gawiannya merampok. Begawi merampok di laut. Nah, itu. Jadi bingung pulang aku nih. Nang dihadapi rampok pulang dalam hatiku nih. Kepadaan pulang nih. Tolong, ini suratnya langsung, jangan sampai kada. Nah, kam dalam hatiku mau kada mau ai nih. Ayo ai. Nah, cari orang. Orang tujuh, orang delapan, orang sembilan, 10, kata sarah aja. Pokoknya ikam bawa cari pasukan untuk khusus nyaman kena didaftar nih, didata bahwa nang untuk laut nih. Ini benar-benar Dari ujung Pandaran sampai ke ujung Muara Tayur. Ah, dalam hati lanjarnya nih. Lanjar pada yang awal. Tuh, jadi kami ini di pantai kada, pokoknya di mana kelihatan kan teropong dibari keker. Oh. Nah, dibari nih, bubuhan angkatan laut membari julung nih. Oh. Keker itu nah. Bukan angkatan laut. Keker ya, kepenyambat nih itu dah. Artinya kelihatan bila ada perahu di sana, langsung datangi. Jadi dari laut dikawal langsung. Aku hari itu mulai malam sampai pagi aku mamutik mencari orang nih. Nang pemudaan-pemudaan nang beringas-beringas di situ kadada nang sanggupnya. Pada akhirnya nang tatuhaan jua nang beranak berdua, beranak tiga. Oh, nang beringas di kampung. Ya. Tabentuklah aku tuh orang delapan, lawan aku tujuh anak buah, delapan orang aja. Lalu data langsung ke mendatangi ketua MDKT, kumpul di sana, didata seberataan. Akhirnya pakai pulang ampun Ruasullah. Gunting aja pang awal tuh. Nah, pakai ini tuh. Lalu berangkat hari pertama, pos kami itu pertama di Muara Sebangau Kacil. Di Sungai Kaki. Sungai Kaki pos kami. Belum bepos itu, tapi sudah anu. Lalu bubuhannya apa ngarannya, orari lah. Semuaan di Bansau itu, semua nang apa pejabat Bansau itu, pejabat nang pengelola Bansau-Bansau yang ada itu sudah diorari semua tembusan nih bahwa ada orang delapan untuk pengamanan di situ. Akhirnya kami lapor ke sana, unjuk muka. Nah, diterima baik lah. Lalu akhirnya kami diberi ada konsumsi ini, ada yang baras, ada yang rokok, ada yang gula, kopi. Siapa-siapa itu, Mbak? Nah, itu bubuhan bos-bos Bansau nih. Oh. Nah, buhannya kada begawi mamanakan lalu. Iya, karena kan yang diselamatkan perahu bubuhannya. Diamanakan lah. Diamanakan tuh. Dikawal. Kan perahu Madura. Bah. Nah, jadi makan minum situ, berangkat kami hari pas selesai, lalu malam itu ada informasi dari orang Bansau itu bahwa ada perahunya, ada tiga buah perahu anggaran masuk. Tolong mangai, inya laporan langsung bubuhannya bila ada perahunya hendak Kawal, artinya. Hendak masuk, laporan buhannya. Perahu kami sudah sekian, sudah hendak merapat mangai, kayak apa mang? Tolong kawalakan. Nah, ayo. Nah, lalu begitu hendak tulak, Kelotok Sulah ini kada melawan. Nah. Karena apa? Halus kan masih dumping. Oh. Lalu dijulung oleh Haji itu. Haji Bahri kan? Haji Bahri. Haji Bahri. Haji Bahri. Nah, itu pakai aja. Iya. Mangai, pakai aja kelotok. Nah, mesin dua. Wah. Nah, lalu kami dijulung itu diisi minyak pol. Kapal kanal lah. Laut, berangkat ke laut. Nah, itu ya sesuai lawan laporan kan tiga buah. Kami mendatangi sana memang kutup-kutupan bubuhan perahu itu kaget. Ada yang kada tahu, kada tahu masalah disangkan kami rampok. Sangkan rampok. Suruh turun nih. Suruh turun gas nih kada mau. Wah. Tatap hirang kukus basasangan, kami laju jua. Beset handak barapat nih kada kawa. Akhirnya lalu ku naik, suruh naikkan bendera. Naikkan bendera, begitu naik bendera suruh turun, akhirnya mau Langsam. Oh. Nah. Mengertinya lah. Ngertinya, Langsam belum naik. Nah, maaf aja, artinya kedatangan kami sini mau cek ABK yang ada. Nah, cek perahu pertama kadada. Cek perahu kedua, singkat cerita tadi kadada apa-apanya, aman. Langsung tuh dikawal tuh, diimbai buhannya bertiga, lalu naik ke Garuda Madura. Ngaran perahu tuh Garuda Madura, muat 800 ton. Wih, datang 800 ganal. Akhirnya dikawal masuk. Anu, begitu dicek situ ABK-nya ada laporan, memang sudah ada laporan lawan aku nih bahwa di Garuda Madura ada etnisnya dua orang. Lalu aku mencari situ, ternyata inya bapadah ada sembilan aja. Oh. Kami orang sembilan ABK ini sesuai ini namanya, nama kukiau nih, nama si anu mana, si B mana, ngaran-ngaran orang ABK nih. Terus yang dua di mana? Itu nggak ikut jar. Apa ngarannya tuh bapadah kada umpat. Nang berdua artinya memang di samping itu kan seorang ada disangui. Ujarku kada kawa dikaramputi. Bisa kaciuman lah. Memang ada baunya sudah. Oh. Wah. Ada bau sapi. Cari, kusuruh bubuhan anak buah cari. Dapat di bawah mesin katup. Dapat jua akhirnya. Dapat. Kada duanya, kada babaju. Kadang uli. Nang uli hibak colomor, tarik buhannya, dianggus buhannya. Oh, ma. Nah, itu nang kada badarah lagi. Ampun, ampun lah. Ampun, ampun. Jadi kaptennya tadi, tolong Pak, tolong selamatakan. Sampean berapa aja sampai. Dulu kan kada ada bank wadah kita, duit langsung, duit Oh, cash. Bawa cash nih. Cash, duit, tas duit tuh julung laku. Asalkan diselamatkan orang dua ini, ini uang ambil aja untuk sampean. Waduh, satasan. Saya tidak perlu uang ya kok. Nilai uang dengan kepala orang dua ini nggak ada artinya. Bisa bener. Ku anu, ku ngupi sama sekali ya. Kerjanya sudah saya awak. Tolong sampai menangis sih kamu. Saya perlu kepala aja lah. Saya nggak perlu uang. Berapa uang nilai itu? Enggak, saya nggak perlu. Saya perlu kepalanya nih orang dua ini. Akhirnya berdua itu tolong, pokoknya Bilang mencium berharap benar mandi aja kok. Ngan uli. Ku suruh mandi. Dikawal nih mandi nih. Kalau nya bercampur nih. Bujur jua. Mandi, berasih sudah. Sholat. Ya lah. Ayo sholat. Kamu berdoa sebisa kamu berdoa. Karena ini hari ini hari terakhir. Ya, inang sembahyang tadi pokoknya. Mau habis doa rupanya. Berjam-jam sampai kembung parutnya mahadangi. Kiau, gimana sudah? Sudah, tolong saya jangan dia apa. Enggak. Sudah kamu berdoa? Doa, sudah. Doa kamu doa apa? Doa minta selamatkan diri. Arti dari musibah. Nah, berarti doa kamu sekarang ini terkabul. Oh. Nah, itu nang langsung merungkup lawan aku tuh. Meragap terima kasih gitu kan. Samuaan lawan ket-ketnya merungkup. Oh, orang 11 tadi. Orang terima kasih, terima kasih. Berarti doa kamu untuk hari ini dikabulkan. Dikabulkan. Hanyar ku tampaiakan surat tadi tuh. Dari MDKT tadi. Nah, ini tujuan saya ini untuk menyelamatkan. Oh, malah selamat. Nah, ya. Pokoknya bukan main gembiranya situ. Wih. Ajak keluar makanan macam-macam. Wih. Hibak nih ruang kep tuh di atas tuh. Bacakan doa selamat jaku. Nah, bacakan doa selamat, lalu kami dibacakan doa selamat, lalu makanan, anu, makan, menikmati apa adanya tuh. Turun aja pulang. Lalu yang dua itu suruh hidupi perahu yang rapat dua nih. Kan tiga perahu. Nah, suruh hidup anu, naikkan jangkar nih. Langsung menggiring. Nah, aku di orang tiga di kapal, kapal Garuda Madura itu orang belima menggiring nang kelotok. Nang sisanya tuh, nah, sampai masuk ke dalam. Nah, jaka dari itu sampai berlanjut ada nang badua, ada nang saikung. Oh, banyak terus di Banyak. Lalu 11 hari aku, oh, jaku bulik aja sudah. Sudah anu, darah naik ke kepala sudah. Bulik. Berataan bulik. Ya. Jadi kami itulah ada dibari bebuhan nang bos-bos Bansau itu gasan ongkos bulik nih. Amun nang masalah rokok segala pemakan nih kada khawatir, apa aja kehendak ada dibari, disangui nih bulik, lalu aku bulik. Itu bulik, serahakan, Bang, ulun kada sanggup lagi, pian cari ja lain. Kada bisa nya. Nah, kalau mati ulun nak istirahat nih, kada bisa, harus nih. Pokoknya hari ini harus ada ganti ke sana. Kada ada, pokoknya ikam. Kada ada, akhirnya aku lah. Turun pulang. Siang anu datang ke situ, malam, isuk pagi berangkat pulang. Aduh. Berangkat pulang ke sana. Jadi tetap ganti, ku gilir nih, ku rolling nih. Oh, akhirnya di-rolling dari kawan yang sekian tadi. Ku ganti supaya pemerataan. Karena kan ada nang handak umpat merasa nang aman nih. Lalu handak umpat. Karena aman sudah. Lalu umpatan. Ayo, ayo lu rolling ganti. Dan pokoknya semuaan pemudaan, nang tatuaan situ semuaan merasa. Nah, dalam 1 tahun setengah tuh umpat aku. Nah, Sambil berokok. Sambil, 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 sambil. Jadi pengalaman itu sampai menjelang 4 bulan kemudian, lalu rasa merasa babuhan nang pelaku-pelaku nang pembajak laut ini merasa Kada ada gawian lagi. Kada ada gawian lagi, akhirnya merapat lawan aku. Umpat jua pengawalan. Akhirnya kaya ini, Mang, ulun handak umpat, pian kawa lah, jar aku, karena sebenarnya, Mang ai, selama pian nang anu ini, buhan ulun kada bakal berokok. Gawian kami habis. Ayo. Nah, itulah untungnya kita jangan melawan lawan kekerasan. Artinya tuh kita mencari misi, nah, tujuan kita baik. Artinya babuhan nang gawian nang sangar-sangar itu akhirnya, aduh Mang, umpat pian aja pulang. Jadi kuat banar am lah. Nah, akhirnya apa? Babuhan Katui, babuhan Udin Bodrek itu semua umpat aku, babuhan Hambawang, buhan anu, buhan Sungai Bakau, semua nang rampok-rampok itu kuputik semua. Akhirnya apa, anak buah aku nih orang delapan, ini kan standarnya orang delapan. Baampat nih rampok. Han, betiga aja nang lain, nang aku nih kan Apa, pada aman banar lah. Aman banar. Apa Mang jar? Ada nang menjulung duit waktu nang naik tuh nah, disangka rampok nih. Jadi apa Mang? Kat aja. Nah, masih jiwa anu aja lagi. Ada aja 60-an juta aja duitnya. Ada Mang kita aja. Jiwa rampok. Kada ada. Ikam bapadah aja kalau handak hiburan, bapadah handak hiburan, kena aku menyampaikan buhannya. Ah, handak hiburan Mang ai, handak anu kita hiburan, ayo kita benyanyian. Apa aja lawan babuhan bos bangsa tuh laksana lawan buhan kapten kapal segala tuh. Hiburan. Hiburan, hiburan. Jadi kami bukan waktu itu dalam 1 tahun setengah pada akhirnya lalu bubar, tunggal dikitan bubar, bubar, bubar. Itu kan sempat terbentuk dulu. Terbentuk di Muara. Itu mengatasnamakan waktu itu amun kada salah, mengatasnamakan massa. Oh, massa. Nang dipimpin. Ingatlah di Muara. Karena ada informasi bubuhannya mengambil kesempatan dalam kesempitan, akhirnya kami lalu berembuk dari ketua MDKT, kayapa masalah ini, wani kada menurunkan bendera. Akhirnya aku lalu, aku di ilir, di ulu arwah Abang Imuh, di tengah arwah Kai Padli. Bakumpul kami bertiga nih. Tokoh-tokohnya aja nih. Kumpul kami bertiga nih, lalu mengumpul pasukan empat buah kelotok. Oh, aduh. Ada pasukan masing-masing. Empat buah kelotok ini untuk menurunkan bendera di jeruju itu. Memang orang Dayak jua, tapi mencegat perahu itu masuk ke situ, nang masuk ke jeruju, masuk ke Katingan, itu bubuhannya ada minta anu, minta target modelnya. Betarif lah ya. Betarif. Nah, itu nang kami, sedangkan kami nang di laut, nang mandi umbak, mandi angin, kada ada minta apa-apa. Nah, akhirnya sempat handak terjadi waktu itu. Jaka bubuhan aja melawan, dasar terjadi. Jadi nang ketinting-ketinting nang membawa parang, membawa tumbak tadi itu, teperan bukah padang jeruju sana. Bukahan. Nah, akhirnya bendera babuhan mantu lalu turun, lalu ampih bubar situ, kada ada lagi. Ampih khusus kami di laut, asalnya terbagi itu. Nah, khusus di laut. Jadi ada juga yang olah pengawalan begitu, gitu. Begitu itu bubar, aku ini tetap berlanjut. Berlanjut, yaitu kurang lebih 1 tahun setengah. Dari itu sampai berlanjut, ada nang badua, ada nang saikung. Oh, banyak terus di Banyak gitu. Bayangkan aku lah selama operasi itu, itu 1 tahun setengah kurang lebih. 1 tahun setengah. 1 tahun setengah. Oh, banyak banget. Banyak anak buah di Pegatan itu nang kukiau. Ini kalau yang dapat di kelotok itu inya manukar kayu, mbah itu inya bulik. Dikawal semua. Dikawal. Dari laut sebelum sampai ke Disambut. Disambut. Sampai bulik. Diantarkan pulang. Kenapa? Kan itu informasi bahwa kan artinya tuh serangan dari macam-macam penjuru hendak menyerang Orang sudah perahu. Ketakutan. Orang sudah tahu kan bahwa perahu Madura banyak. Nah, akhirnya kami begitu bendera kami betajak, yang lainnya lu bubar. Kurang lebih satu tahun setengah. Kada ada apa-apanya. Ya ada pang dibabari orang tuh lah. Gasan ongkos rokok, ongkos di rumah nih dikumpulakan nih. Nah, sugih kada jua lah. Emang kada ada sugihnya. Jadi itu aja kisahnya. Jadi dalam arti itu harapan aku itu, Benar, benar. Harapan aku tuh mudah-mudahan jangan sampai ada terjadi lagi hal-hal yang kayak itu. Oh. Bukan gampang, bukan nyaman. Yang kita pun yang kada, yang tadinya artinya tuh kada ada minat gentar itu harus Terpaksa lah. Dipaksakan. Iya, iya. Nah, oleh karena itu anak bini anak buah kada taharagu, anak bini anak buah pun mengganang lawan kita. Oh, betul Kita juga. pun Sama-sama. Sama-sama. Nah, karena apa bukan gampang kita ya kan ibarat tadi binatang aja kita bisa sayang apalagi manusia. Namun keadaan kepepet kayak itu apa adanya. Ya alhamdulillah waktu itu aku di mau turun itu karena misi pun aku tuh lain. Misinya yaitu untuk menyelamatkan. Jadi harapan aku tuh jangan sampai hal-hal yang kayak itu lagi terjadi lagi untuk di bumi Kalimantan ini. Amin, amin. Nah, artinya tuh cukup pengalaman-pengalaman yang dulu-dulu sudah pahit. Karena mereka yang lain-lain suku tadi itu artinya tuh handak jua berusaha handak hidup. Artinya kita sama-sama lah ibarat begandeng. Begandeng artinya tuh Silahkan mencari hidup di cara sini. Baik. Di mana tanah diinjak, di situ bumi dijunjung. Jadi artinya tuh bisa bubuhan suku-suku yang lain itu bisa artinya tuh memakai adat-adat yang ada, dihormati lah. Bukan artinya orang Dayak ini Gila hormat. Gila hormat kada, tetapi secara adatnya artinya hargai secara adat bubuhannya pun kayak pasti kayak itu juga pasti minta dihargai. Nah itu. Nah, ya, artinya harapan kami artinya tuh suku-suku pendatang siapapun suku-suku pendatang hargailah tuan rumah Bujur ya. Supaya kita artinya tetap bersaudara. Nah, karena kita ini agama apapun tetap saudara. Nah itu harapan kami. Bukan apa aja orang tuh jangan dianggap enteng lah. Iya. Anak buah makinnya ya lah. Kada tapikir. Anak buah nih, anak buah nih tergantung aku aja lagi. Inya sudah kulangus berataan aku. Oh. Aku kan diserahkan itu sembilan macam. Oh, pian disangui nih. Iya disangui hantam anu tuh Jaiman tuh ketua pimpinan tuh. Disangui ini untuk melangus, ini untuk rangsang, ini untuk supaya kebal, ini untuk pesan luka. Oh. Mun luka tuh begitu tak tak set hilang. Masih ada lah boy barangnya. Sudah kujulung lawan polisi Suriansah dahulu. Polisi Suriansah itu baangkat dinsanak lawan aku. Nah, kujulung inya karena aku indah main minggu itu inya berharap meminta tuh aja tuh aku ambil nih. Dari kumpang mandau kucabut langsung habis nih. Kalau mana mandaunya diunjuk? Kumpang mandau lawan dinya begantung di mandau semuaan kujulung. Oh, jadi nang gerinting-gerintingan tuh di mandau aja. Mandau begantung. Botol-botolan botol. Hah? Minyak langus, minyak taguh, minyak cawat anuman, cancang saluang, minyak gajah, minyak macan, minyak bintang, minyak luka, minyak rangsang, minyak wali, limbah itu minyak gajah. Apa lagi sebutingnya diingat aku. Han. Bila inya takutan, dah wani anu tutup-tutupan hatinya. Oh. Sebelum itu kan sudah kubari semua. Jadilah bukang kita nih bila hilang kupala atau beblak pagat tuh lah, bajalan tuh bajalan. Masih berjalan? Bajalan tuh nah kecuali tatampuh kini hanya tarabah taduduk tarabah. Oh, masih berjalan tegak? Jalan. Waduh. Bang kunjang nah. Mbak terajah tawing tuh gam rabahan. Darah tuh ya ganal nggak selang nang pagat tuh. Ada nang kayak ini nang di nah itu nang. Urat anu, pembuluh darah lah. Tapi sudah anu, sudah anu apa? Berkali-kali aja melihat itu, Boy lah. Hah? Berkali-kali aja melihat kayak itu tuh. Sudah. Ini ya. Anak buah makinnya ya lah. Kada tapikir. Anak buah nih, anak buah nih tergantung aku aja lagi. Ya sudah kulangus berataan aku. Oh. Aku kan diserahkan itu sembilan macam. Oh, pian disangui nih. Ini disangui hantam anu tuh Jaiman tuh, ketua, pimpinan tuh. Disangui ini, ini untuk melangus, ini untuk rangsang, ini untuk supaya kebal, ini untuk pesan luka. Oh. Mun luka tuh begitu tak tak set hilang. Masih ada lah, Boy, barangnya. Sudah kujulung lawan polisi Suriansah dahulu. Polisi Suriansah itu baangkat dinsanak lawan aku. Nah, kujulung inya karena aku indah main minggu itu, inya berharap meminta tuh aja tuh ambil nih. Dari Umpang Mandau kucabut langsung habis nih. Kalau mana Mandaunya diujuk? Umpang Mandau lawan dinya begantung di Mandau, semuaan kujulung. Oh, jadi nang gerinting-gerintingan tuh di Mandau aja. Mandau begantung. Botol-botolan botol. Semua. Hah? Minyak langus, minyak taguh, minyak cawat anuman, cancang saluang, minyak gajah, minyak macan, minyak bintang, minyak luka, minyak rangsang, minyak wali, limbah itu minyak gajah. Itulah. Nah. Oleh itu penyang sudah ada, sudah ada dari leluhur, petunjuk dari leluhur itu. Dalam penyang yang sebelum terjadi sampit itu kan sudah empat kali kah lima kali penyang bahwa mengatakan sampit itu akan pecah bertumpah darah. Nah, setelah itu lalu dipenyang lagi, selambat laun entah tahun berapa, tahun berapa akan pecah besar-besaran. Namun itu di apa, dimituskan. Oh. Itu. Nah, pada akhirnya pecah. Penyang itu apa, Boy? Penyang itu artinya tuh petunjuk. Petunjuk. Petunjuk dari leluhur apa ya? Leluhur.